apa ndilande ndeyayamba kukonzeka ndilande ndeyayamba yayamba ndilande kukonzeka ndilande ndimene mukuonera kumene kuliri kuno kundilande pasika waukulu apa kundilande nde zayambika mademo ayamba angodikira kuti no azisogolera abwere kuti ayambe kuyenda sopano kasiya chikalata chabata ndi mtendere ndilande apa ndeyayamba mukhale okonzeka ngati mufuna kutitseka kutiyimira ku msewu akasongo nonse khalani okonzeka ife ndiye tikubwera tiye gasi tinambwera kalekale kwambiri ngati mufuna kutitseka mutitseka koma ife ndiye tayamba tikubwera komweko khalani okonzeka apresidenti achakwera khalani okonzeka mwatipeza ku Blantyre mukhale okonzeka tikubwera mukhale okonzeka apresidenti achakwera ife ndiye tikubwera.